Legenda Sangkuriang dari sudut pandang Dayang Sumbi. Malam ini, saat langit mulai gelap dan dunia perlahan menjadi sunyi, aku ingin mengajakmu kembali ke sebuah kisah lama. Kisah yang telah diceritakan turun-temurun dari generasi ke generasi. Tentang cinta, penyesalan, dan takdir yang tak bisa dihindari. Duduklah dengan nyaman, pejamkan matamu perlahan, dan dengarkan ceritaku. Malam ini aku tidak akan bercerita dari sudut pandang seorang pahlawan, bukan pula dari Sangkuriang sang pemburu. Aku akan membawamu mendengar kisah dari suara seorang ibu, seorang perempuan yang menyimpan rahasia besar sepanjang hidupnya. Inilah legenda Sangkuriang yang akan kuceritakan dari sudut pandang Dayang Sumbi. Aku adalah Dayang Sumbi. Di usia yang tak lagi terhitung oleh waktu, aku masih hidup bersama kenangan yang tak pernah benar-benar pergi. Banyak orang bertanya mengapa wajahku tak dimakan usia, namun tak seorang pun bertanya bagaimana rasanya hidup dengan penyesalan yang terus-menerus berulang setiap malam. Dahulu aku adalah seorang gadis istana di tanah Parahyangan. Hidupku tenang meski sunyi. Suatu hari saat aku menyungkai di serambi benangku, benang pintalanku terjatuh ke tanah. Dalam kelelahan dan tanpa pikir panjang, aku bersumpah dalam hati, siapapun yang mengambilkan benang itu akan kujadikan pasangan hidupku. Takdir mendengar sumpah itu. Yang mengambil benang tersebut bukanlah manusia, melainkan Tumang, seekor anjing yang sejatinya adalah jelmaan dewa. Ditugaskan untuk menjagaku. Aku tak mampu mengingkari sumpahku sendiri. Dari pernikahan yang tak biasa itu, lahirlah seorang anak laki-laki yang kuberi nama Sangkuriang. Aku mencintainya sepenuh hati. Ia tumbuh menjadi anak yang kuat, cerdas, dan gemar berburu di hutan. Tumang selalu setia menemaninya. Namun, satu kesalahan besar kulakukan sebagai ibu. Aku tak pernah mengatakan kebenaran tentang siapa ayahnya. Suatu hari Sangkuriang pergi berburu. Ia pulang dengan wajah muram tanpa diketahui. Dalam amarahnya karena gagal mendapatkan buruan, ia telah membunuh Tumang. Daging itu ia bawa pulang, dan aku memasaknya tanpa tahu asalnya. Ketika kebenaran terungkap, hatiku hancur. Amarah dan duka bercampur menjadi satu. Dalam kekhilafanku, aku memukul kepala Sangkuriang dengan sendok nasi. Luka itu meninggalkan bekas, dan luka di hatiku tak pernah sembuh. Sangkuriang pergi jauh meninggalkanku, membawa marah dan kebingungannya sendiri. Aku hidup dalam penyesalan, sementara waktu berjalan tanpa berani menyentuhku. Bertahun-tahun kemudian, seorang pria datang
Gagah melamarku. Seorang pemuda gagah datang melamarku. Tatapannya terasa asing, namun dekat ketika kulihat bekas luka di kepalanya. Tubuhku gemetar. Aku sadar ia adalah sang kuryang, anakku sendiri. Aku tak bisa membiarkan takdir yang terlarang itu terjadi. Maka dengan sisa akal dan doa, aku mengajukan syarat yang tampak mustahil. Ia harus membuat danau besar dan sebuah perahu dalam satu malam. Sang kuryang hampir berhasil. Dengan bantuan makhluk halus, malam itu nyaris berubah menjadi kemenangan. Dalam ketakutan, aku memohon pada para dewa. Aku bentangkan kain putih di timur, meniru cahaya fajar. Ayam berkokok, makhluk halus pergi. Sang kuryang gagal. Dalam amarahnya, ia menendang perahu itu hingga terbalik. Perahu tersebut menjadi gunung tangkuban perahu, dan danau yang hampir selesai berubah menjadi hamparan tanah luas. Aku selamat, namun hatiku hancur untuk selamanya. Begitulah kisah yang tersimpan di balik gunung dan tanah Parahyangan. Kisah tentang sumpah yang terucap tanpa berpikir panjang, tentang amarah yang membawa petaka, dan tentang cinta yang terlarang oleh takdir. Legenda Sang Kuryang bukan sekedar cerita lama. Ia adalah peringatan bahwa setiap pilihan memiliki akibat, dan di setiap rahasia pada akhirnya akan menemukan jalannya sendiri. Semoga kisah ini menemanimu malam ini, menjadi pengantar tidur yang lembut, dan meninggalkan pelajaran kecil di dalam hati. Pejamkan matamu.